Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja beci important report loi házir ówa giyé beca beci. Ar foila cúrut onorare Yamanor babute ekkán hoiyum, yá bade zaiyóre onorare Gazar babute hodin Folostinor manúic eri dedde. Ar zin manúic ókkol bodola adali gore, inor babute beci important report ókkol hoiyum. Onorare foila cúrut ziyán hoiyum hoóir yían óilde onorare Houthi gurupor torfóttun Amerikar dronor ikká uggúa misail fire goijjé hoiyóre Houthi gurupor torfóttu elan goijjé. Mesalor torore Amerikar jasusi dron ókkol hoilé, dron hoilé plane-or sega wala hodún hátiyar zin dron asé, íinor uore goijjé dé. Toi íinor uore hámla hoilla gorí goijjé hoilé, mani endilla jasusi goríbolla bóliyóre, Houthi ókkol endilla dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol saibólla bóliyóre, Houthi ókkol lorasora keén asé íin saibólla bóliyóre, Amerikar dron ókkol Yamanor Houthi gurupor alok alok zaga ókkolottu urat de endilla asé. Te endilla yar ageyó só háñttar uore lotiyóre endilla dron ókkol mari mari félai diyé de asé Amerikar jasusi gorédde dron. Kintu aijja abar noiya gorí areggúa dronore endilla ítarar torfóttun, Houthi gurupor torfóttun areggúa dronore ikká misail hámla goijjé hoiyóre Houthi gurupor torfóttun elan goijjé. Kintu misail maijjé thík asé, kintu Amerikar dron íba foijjé né no foré, yíanor babute honó report lok fa no za. Kintu añára Amerikar dronor uore misail hámla goijjé yían hoiyóre endilla Houthir torfóttu report bair goijjé, tarar torfóttu elan goijjé. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyum íin óilde Folostinor Gazar babutor hotá. Gazat mazé aijja Israilor torfóttun, mani Hamas ódde Israilottun, mani kedi ókkol adola bodoli goijjé, mani zin hostage ókkol asé íin. Toi Israilor torfóttun sózon eri diyé, íinor bodolar mazé. Toi, sorry, Hamas torfóttu sózon eri diyé de íinor bodolar mazé Israilor torfóttun 602 zon lóti manúic ki goijjé, eri diyé. Kintu eri dileyó endilla beca beci manúic eri diyé, kintu eri diyé de ekkán jinis beci dhoóñr forok ódde yían óilde, zin Hamas ódde zin Israilor manúic asé, íin beci tottaza asé, borabor asé, cúndoijja asé, kintu Israile zin eri der manúic ókkol íin beci norom ar beci mojbur, beci mani zulum goijjé de endilla maincór ókkolor bútottun lok fa giyé bái. Íin óilde Folostinor manúic ókkolore beca beci zulum goijjé, kintu Hamase zun dóijje, únore Hamas torfóttu bilkul zulum no goré, tará áñcir kúci goré. Onorá só, uçe kualor mazé Hamasor matár mazé giya cúmma de, onorá endilla dekór, endilla beca beci kúcir mazé asé tará. Kintu Israil eri diyé íin bilkul kúcit nái. Toi bái, eri diyé de éçe bútottun uggúa maiyafuaye beca beci dhoóñr boyan diyé, ar bái beci dil bángi zagói de endilla, hañdani aiyé de endilla, kintu onorá e video gán no hoóir, onorá maiyafua zibá dekór, ibá video gura. Lamba video, kintu ibár torfóttu bái aijja beca beci kúci óiye, kúci óiye hañder, endilla kúci óiye kiyólla hoilé e reportor mazé onorá só. Ibáre bóle bái 20 bosór baade Israilor torfóttu eri diyé de. 20 bosór, 20 bosór fán Israilor ziyólor mazé accíl. Yá baade 20 bosór baade ibáye Israilor ziyólottún ehón riha óiye de. Ehón Israilor ziyólottún eri diyé de, hostage, e Hamasor dhil ibá mutabek eri diyé de bái. Toi bái, ibá hondilla kúci óibo? Toi onorá ekkán báfo. Ar zodi ibáre zodi eri no dito, ibáttu muúmikká ki Israilor ziyólot mazé mora foitto? Náki Israilor ziyólot mazé mari félaito? Ísaf uddá no accíl bái. Kintu aijja 20 bosór baade ibá, toi ibáre neilé de yíanolla bóli ibá dil báñgi giyé, kintu ibá kúci, endilla kúci, endilla kúci, ibá direct hañdi, hañdi, hañdi boyan ókkol midiyare diyé, ibáre zulum goijjíl de, tará keén keén gorí zulum goijjíl, ibá bekkún fura midiyare report diyé bái ibáre. Ibár torfóttu 20 bosór baade ibáre eri diyé de bái. Sirif yían no bái, arekkán fúno dhoóñr sai. Toi bái, eri diyé de éçe bútottun areggúa manúic, ibáre dóijje hoóñtte yían toó añí hoói no fari, onorá sóbir mazé zibá eçe hoóñtte gura dekóra, ibá eri diyé de yá bura, eçe hoóñtte gura noóile 20, 17 bosór, ettor óibo, 15 bosór, ettor óibo de. Te ibá eçe hoóñtte eri diyé baade ibá bura. Kintu bái, e manúiccúa world record boni giyói, world record hoilé fura duniyair mazé, fura duniyair mazé reportor mazé hoiyé de, fura duniyair mazé bóle bái, ibár edún ziyól háitte de manúic nái. Ere report mutabek, reportor mazé bóle bái, reportor mazé hoiyé de 44 bosór fán, 44 bosór fán Israilor ziyólot mazé accíl ibá. Te e 44 bosór thaim ibá fura duniyair mazé aicó foijjonto honikka, fura duniyait honikka aicó 44 bosór ziyólor mazé cómoi no hára. Onorá manúic zibá dekór muúntun, eçe hoóñtte gura táite, yá baade eçe hoóñtte dekór de, ibáye hárai de bái na. Toi onorá báfto né, 44 bosór baade Israilor torfóttu e bura manúiccúare eri diyé de. Añár hísafor mazé ibá zodi ar ekka hoicce óito, ibáre aicó eri no dito. Ibá ehón honó hazot no gólibo, na honókkan Israilor hélaf honókkan ham gorí no faribó dekí baade ibáre aijja eri diyé de bái. 44 bosór. Onorá dil, uggúa dil, onorá dile keén goré fán lage. Ibáre dóijje de añár hísab mazé 15, 17 bosór dóijje de, aijja 44 bosór óile gura 55 bosór, 60 bosór boc moto tó ibáre aijja dheil mutabek, Hamasor dheil mutabek aijja eri diyé de bái. 44 bosór baade. 44 bosór bái, ibá 44 bosór de no. Ibá 20, 17 bosór duniyar ete baáre accíl Folostin elakar mazé, yá baade Israilor ziyólor bútore, Israilor ziyólor bútore accíl de 44 bosór ibá. Yá baade baáre, baáre baade ibá 44 bosór boc ibá ziyólor bútore haçaiyé de boc ibá world record boni giyé fura duniyar mazé ebbe bec ziyólor mazé táikke de manúic, maincór listor mazé bái ibár lis besor uore uçí giyé. Ebbe bec ziyólor mazé cómot haçaiyé de manúic boni giyé ibá yó. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr important report óilde bái, zibá Gaza ceasefire asé, íba Gaza barbar báñgibálla bóli kucíc goré. Kintu Netanyahu zibá asé, ítar torfóttu boyan diyé de, ibáre kiyólla añára deri gorí de hoilé, Hamasor torfóttu añáráre mora lac ókkol dibar hotá accíl de zuún dibo hoiyóre serang diyé, lac úunore añáráre no de, étolla añára deri gorí de hoiyóre hoiyé. Kintu Hamasor torfóttu hoiyé de sóiyi óit fare, bec kom óit fare, kiyólla hoilé Israili lac ókkol añárar eçé beca beci asé, toi lac ókkol ín baindá, mani har honikkar mukkóno sai no fare. Toi lac diyar mazé, mesal añára Hamase hoóde folana, folana, folana lac diyum, en hoiyóre serang diyé Israilore. Kintu Israile serang íba mutabek lac no fa, sóba lac diyé, mesal ziín fa foré Israile ín no fa, mani lac bodol óiye. Mani serang diyé de mutabek lac no fa de yíanolla bóli Israilor torfóttun yían ekkán mouka mili giyói Israilottún ceasefire deal agreement zibá goijjé íba báñgibálla bóli. Israile saádde agreement etíyo báñgibálla, Israilottú arekkán mouka neli giyói de honnán, e lac zetór mazé bec kom óiye, e yíanore mouka loiyóre, yían loiyóre mani ceasefire agreement zibá asé íba báñgibálla bóli furusaf kucíc goré. Kintu Hamase hoiyé, kintu bec kom óit fare kiyólla hoilé, ín lac, ín sairáttu baindá, ínoré añára sek gorí sai no fari de yíanolla bóli bec kom óit fare, en hoiyóre hoiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr report óilde zibá Gazar uggwá government asé, Gazar government. Íbar torfóttu ekkán dhoóñr boyan de, íbar torfóttu hoiyé de Netanyahu ye ibá beci hoñsara game kélar de en hoiyóre hoiyé. Mani ibá beci hoñsara game kélar, hoñsara game mani zibá deal báñgibálla bóli kucíc goré. Hamase de Israilor mazé zibá deal asé, zibá biccác, biccácor deal asé, íba loiyóre Netanyahu ye beci hoñsara direct game kélar en hoiyóre report or mazé hoiyé. Netanyahu ye beci hoñsara game kélar, deal loiyóre zibá biccác ola deal, beci cúndoijja deal asé, trust deal asé, íbar loiyóre beci hoñsara game kélar en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Kiyólla hoilé Israile agreement goijjé de ekkán tin page olla bóli. Tin page mani ek lombor page furailé dui lombor page, dui lombor page furailé tin lombor page. Kintu Israilor torfóttu ek lombor page furai ba dui lombor page cúru no gorér aijjó foijjonto. Hoiyé de mutabek aijjó cúru no gorér de ótolla bóliyóre. Te zibá Gazar governor asé, zendilla Folostinor West Bank or government alok, endilla Gazar mazé government asé, Hamas bade alok government asé. Íbar torfóttu en hoiyé mani beci hoñsara game kélar de en hoiyóre zibá onora dekór muúntu mani, report or lamattú asé, íbar torfóttu hoñsara game kélar de Netanyahu ye zibá biccác deal asé íba loiyóre en hoiyóre hoiyé. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr report óilde, toi onora to hoi fare zibá Iranor supreme leader asé, Ayatollah Ali Khamenei zibá asé, íbar torfóttu dhoóñr ekkán boyan de, íbar torfóttu hoiyé de leader, íbar torfóttu beci important ekkán hotá hoiyé. Toi íbar torfóttu hoiyé de, mani ekkán jinis mek gorí luwa za, ekkán jinis kiyal gora za, zani luwa za, en hoiyóre íbar torfóttu hoódde. Zin mani Folostin, pro Folostin, pro Folostin hoilé Folostinore support goríya, Folostinor maincóre, Folostinore support goré de manúic ókkol aijja, activist ókkol fura duniyair mazé furaiya. Duniyair agagura Folostinor supporter ókkol furaiya en hoiyóre hoiyé. Toi íba en íbar torfóttu ín hoiyé de, mani íba uggwá thaime thaime uggwá public zun asé, endilla military commander, air force or commander, fura fur public ókkol loiyóre uggwá muúntu hotá hoóde asé, onora boiçá dekó de endilla ar ze. Toi íbar torfóttu endilla ek zaga mazé mazé boiyé, íbar torfóttu e zagar mazé hár thaimor mazé Folostinor manúic ókkolore support gorí ar Israilore dar Amerikare domki diyóre za de endilla asé, kintu íbar torfóttu aijja de hailla 22 taríke íbar torfóttu endilla uggwá giya boiccé, íbar mazé hoiyé de fura duniyair mazé ekkán jinis kiyal gora za, remark gorí monot gora za de, monot kiyal raká za de, fura duniyair mazé activist ókkol, manúic ókkol Folostinore support gorí za de endilla manúic ókkol fura duniyair mazé ehón, fura duniyair mazé agagura fólaiya mani Folostinore support gorí de endilla manúic ókkol aijjó foijjonto asé en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé bái. Toi íbar torfóttu aró Israilor de Amerikar endilla bout report ókkol asé, domki de sirif íbar torfóttu ettór mojlisor mazé ki ekkán hotá hoibó né, íbar torfóttu aró bout beca beci hotá hoiyé, onorare yián report or mazé beca beci yián highlight goijjé saippé onorare, añí yiánore muúntu tuli diyum. Toi bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi beca beci báiyainde support gorí zar, toi onora báiyain zodi subscribe no gorí só de asé, tarare support gorí zo, só, like goró, comment goró, share gorí zo. Toi báiyain bekkúne zo, endilla bec kom óile hoi aiccé, aró cúndor gorí bola buli kucíc gorí faribán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde báiyain eddur.